Анатолий Добряков трос нылпиё атай. Пичизэ нырысетӥ классын дышетскисьсэ со школаысь ачиз ик басьтыса вуттэ ке, витетӥ классын дышетскисез ӵемысь ас понназ бертэ. Нош соос Ижкарын уг уло, палэнын. Соин ик дораз пиез пӧртэм транспортэн бертоно луэ. Таяз радэ кисыяз банк картаез гинэ вылэм. Кыӵе ке мугъёсъя автобусын билет басьтыны банк картаеныз пӧрмымтэ. Со жингыртӥз, вераз, монэ автобусысь поттӥзы. Мон юай, мар понна поттӥзы. Шуиз, картаен расплатиться кариськыны ӧй быгаты. Так мон шуисько, уксёен, уксё сёт ук, уксёме пе кельтӥ гуртэ, шуиз со. Ну мар, пуксьы мукет автобусын, берт мукет автобусын, мон солы шуи. Собере кӧня ке улыса со нош жингыртӥз, вераз, сое нош ик поттӥзы шуыса. Пияшез кык автобусысь поттӥзы. Куинетӥяз пуксьыны чутрак пумит луиз, со бӧрдэ, солы кышкыт, кӧня ке иськемез пыдын ортчиз. Нош анай-атайлы бадӟым сюлмаськон. Анатолий вань ужзэ куштыса пизэ утчаны вырӟиз. Монэ паймытэ соиз, кинъёс сое поттӥзы, со вал кышномуртъёс, кышномуртъёс, кудъёсыз анайёс, яке бабушъёс, кудъёсыз асьсэлэсь нылпиоссэс воспитать каризы, яке воспитать каро. И соос озьы потто нылпиез, соос озьы лэсьтыны быгато, озьы лэсьтыны дӥсьто, монэ как бы со туж кышкатэ но, паймытэ но. Выль катъя кар транспортын мынӥсь нылпиез васькытыны уг яра. Кат туэ тулыс палтолэзьысен ужа, но быдэсъяське-а со улонамы, мукетыз ужпум. Малпан кылдэ уг. Туэ 1-тӥ куарусёнысен водительёслы но кондукторъёслы штрафъёс юнматэмын. Водительлы 5 сюрс манет, огазеяськонэн кивалтӥсьёслы 30 сюрс манетозь. Элькунысьтымы нылпилэсь эрикрадъёссэ утёнъя уполномоченной Ольга Авдеева верамъя, таӵе учыръёсты сэрттытэк-пертчытэк кельтыны уг яра. Вераськон мынэ нылпиослэсь дырзэс кышкыттэмлыко карон сярысь. Мы сейчас говорим о нарушении федерального закона. И второе, я ещё раз говорю, что самое важное, это мы говорим о безопасности ребёнка. Оставлять эти факты незамеченными и неразобранными ни в коем случае нельзя. То есть нужно в соответствующие инстанции обращаться, чтобы была проведена служебная проверка, и, соответственно, будет административное наказание, это штрафные санкции. Та учыръя 29-тӥ но 27-тӥ автобус маршрутъёс пумысен ИПОПАТ-ын эскеронъёс ортчытыны чакламын. Борис Петров, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».